Кӑҫал тӗп хулари ҫулсем ҫинче автобуссемпе троллейбуссемсӗр пуҫне 500 ытла маршрутлӑ такси халӑха турттарнӑ. Анчах та сахал вырӑнлӑ автобуссем пӗр вӑхӑтрах пур ҫынна та кирлӗ вырӑна илсе ҫитереймеҫҫӗ. Вӗсен шутне вара ӳстерме май ҫук. Маршруткӑсем вырӑнне шурӑ автобуссем ҫӳреме тытӑнӗҫ. Вӗр-ҫӗнӗ те пысӑк аякранах курӑнакан шурӑ автобуссем ҫак эрнерех раштавӑн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа Шупашкарти ҫулсем ҫинче ҫӳреме тытӑнӗҫ. 72 ҫын вырнаҫакан картлашкасӑр транспорта Минскри автобус заводӗнче туса кӑларнӑ. Беларуҫ делегацийӗ те савӑнӑҫлӑ лару-тӑрӑва хутшӑнчӗ. Автобуссем пуриншӗн те меллӗ пулӗҫ. Сусӑрсем пирки те, кӳмесемпе ҫӳрекен ача амӑшӗсем пирки те манман. Вӗсене канлӗ пултӑр тесе ятарлӑ пандус вырнаҫтарнӑ. Шӑпах ҫак автобуссем Шупашкарти урамсенче тӗлли-паллисӗр вӗҫтерекен маршруткӑсене ылмаштарӗҫ. Халиччен лару-тӑру ҫивӗч пулнӑран троллейбуссем те, ытти автобуссем те чарӑну лаптӑкне кӗреймеҫҫӗ. Транспортӑн ҫав лаптӑк тулашӗнче ҫынсене антарма, лартма тивет. Хӑрушлӑх пысӑкки куҫ кӗрет. Транспорт реформине ирттерни ку ыйтӑва татса паратех. Ҫавна май маршрутсен схеми, вӗсен номерӗсем улшӑнӗҫ. Ҫӗнӗ автобуссем вара ирхи 5 сехетрен пуҫласа 23 сехетчен канмалли кунсемсӗр Шупашкарта пурӑнакансемпе тӗп хулан хӑнисене кирлӗ вырӑна ҫитерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.